fosón noó. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noó. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Adoijja bái boin beggún bála asó buli acá gorir. Añár e zuban zetará buzó, Allah ye beggúnore hefazot rakók, aramot rakók, beram asé de maincóre Allah cefa douk. Ar zedún manúic ocántit asó Allah cánti gorí douk. Hás gorí tinnán decór loi añárar loi bicí ador muhábbot. E tinnán dec hás gorí cánti nái. Ekkán Pakistan, ekkán Bangladec, ekkán Borma. Tinó decór loi añárar loi ador muhábbot bicí Asiyar bútore. Tinó decór hálot ferecani hálot. Tó Allah taala beggúnore cánti aní douk. Allah taala añárare din Islam buzíbar toufik douk. Zedún manúic behasúra soli Allah uzu rastat aní douk. Ín mazé báiyain ekkán sura ainní, sura ganor babode kissú hotá hoói. Ek lombor mazé báiyain, Allah ye hoódde ze zobin ziyánor mazé lou foré, zobin yían tazó. Jihad fi sabilillah sára duniyanor mazé zomin azad noó. Yíanor ek lombor mosal óiye de, ek lombor dolil óiye de, gas uggúa tuñí zudi dorozar dháke lagaiyó dóile, íba ma faní nodór dóile, gas íba mori zaibói. Yío din Islam hoóde yíanor mazé lou nodile din yían mori zagói. Kiyólla lou diya foré de, din Islamor mazé oboicce haça mara nái. Lekin tuáñr uore honikka zette akromon goríbo, gar uzaibó, tóile tuñí taré eri di nofaríba. Zudi eri di faittó, Allah ye jihador hotá Kuranor mazé Allah ye tuli nodóitto. Ei uggúa fua, fonná foré de fua, bicí gorib maincór fua. Tar maa bafottún bicí arzu accíl, fuaré fonná forai dhoóñr kissú honó ekkán óibo, tarár femili ó solibó. Walakin kissúdin age alani duniyar muúntu fuawáre buk sai guli mariyaré duniyattú furai félaiyé. Allah yarhamu. Fuawár nam accíl Abu Said. Ehón sára duniyar mazé eén honó kana nái tar fotó no ane de. Kiyólla? Madarasar fua de tolla, kolejor fua de tolla, iskulor fua de tolla. Yián hoónor moksód asé añáttu ekkán, e sura ganor babote tahalil gorár mazé hotá hoibálla buli eçé kissú añár hádof asé. Hádof fán óiye de báiyain, ita zendilla tíya deikké endilla mazé ítare musolman fulice guli maijjé de. Fulice ítare ki goijjé de yián hoó no forer, lekin musolman musolmanore guli maijjé de. Ehón duniyanor mazé añára aktar duk faidde añára báiyainde báiyainde zulum goré de. Añárar oinno koum aái zulum gorédde nái. Ítara ekkána gorí ere oin dóra de de, ekkána gorí aní saragor mazé engori soloi kis gorí mari ere oin dóra de de ekkána gorí. Baki ham añárar áte gorá bar. Lekin añárattú buzíbar madda ibá hoóñtte aibó de. Aijja Bormá óitte loi zedún manúic zole zole, añí honíkkar uzu, añí honó fathíyo nogorí báiyain. ARSU, ARSA, folna, dosana, añí honó fathí nái. Lekin dekídde, dekídde yián tuáñrattú ekkána gorí ere, sóge dekídde yián olla ekkána gorí tuáñrar loi mocwara gorídde. Ze manúiccún ó bái zole zole zeré fata hái, lota hái táikke, tarár uore cé tuñí holákko thiañ dila, howó thiañ dila, tuñí tarálla hobar thiañ tulila, tuñí taráre de eçé tái edún galagali gorór. Añár hotá óiye de íte golot goijjé sóiyi, golot nogoródde no. Te golot nogoré fán ó bái, théring sára, ustad sára, aijja Saudi Arobor mukáif félai, taza hána félai, taza gulagala félai, íte eçé zai zolot moredde kiyólla? Toi añár hotá óilde íte háraf, ítar age accíl de háraf, añíyo háraf, tuñíyo háraf. Toi añár lidhar bonibo de íba honnúa? Añár prodán bonibo de, raza bonibo de íba honnúa? Añáre ekkána dehó na, añí ítare saijjá gorí fari fán, ítare gail no di fari fán. Aiz foijjonto zedún manúic koumollái duñijjé, eén honó uggúa Ruáingga nái dé, zedún gurubbátot así, itarár maa bóindoré galagali nógoró dé. Tóile tuñí decó nofaibá, lidaró nofaibá. Burá buri age ekká hotá hoitó hoóde, kissú faitó óile kissú ditó ói. Toi tuñí kissú faibálla de kissú nodór, zetiyarite suri goró kena ekkán ekkán. Hoó kena ekkán ekkán. Ó bái, añára zetaráre gail dir, ei decór, decpremik hoóde, decóllai foran de hoóde ei fuain ína. Kiyói tarana gar, kiyói anacid gar, kiyói gana gar, sirif cóhorotollai, namolla. Zan diyó na. Saudi Arobot ekbare na zitattún sairgó morotfua, fañssó morotfua, tinnó morotfua, uggúa diba no na, diyó na. Nodiyóre gala tarár maa boinoré galagali gorór. Nodiyóre gala tarár soiddó gucthíre galagali gorór. Awwal cé tuñí dinolla, Islamolla, wotonolla howó thiañ hóssa goijjós. Allaye nize baze hoiyé dé, tui zodi mumin óidde óile, tui zodi musolman dabi goródde óile, tottú aññí zan nosái mal saidde, kiyólla mal saidde hoói faro né? Mal zodi notákedde óile tui te enó zan dite zabi. Étalla age Kuranor mazé malor hotá hoiyé dé, zanor hotá nohó. Aijj foijjonto añára sogór faní mana, hóbor funidde mana, gail didde mana, lou diyére, gar hún diyére dec azad goróna. Morot fuain nái asóle añárar bútore. Gairot ola nái, beggúne mukaifor fol, beggúne dami hánar fol, beggúne kene kene ustir daháiyum, dami dami istirahá loiyum, gosol loiyum, inor fol. Kalam fadi, hubbal woton tuáñrattú táke dé óile, wallah kaddabin. Dahá za dé. Ze manúiccúne fúçe fúçe gúnzar taráre gail dile, ze manúiccúne mater taráre gail dile, eén hodún guruf asé, ettottór burá manúic. Wallah corom lage. Añára tuáñrar fuar boiccá. Añárattú aijjó 20, 35 bosór, 40 bosór umor no ói. Bana tuáñrar gail fúnile wallah billah añárar maa boinaindor muntu, beçi boinaindor muntu corom lage. Eén honó Ruáingar guruf nái, maa boindóre galagali no goré dé landa gorí. Tui keén murubbi óidde? Tui keén murubbi, tui keén koumolla bafos de, tui keén zindegi zargói beça Saudir azu suri gorár mazé. Gura gura eçé ummali gorár mazé hoóde aññí mugawil. Gura gura sabbagor hangorot hoóde aññí ela dhoóñr muallim. Gura gura fis surar mazé karebar muallimor mazé hoóde aññí dhoóñr endilla injiniyar. Walla matiyar ifcai. Tui zodi buzíti, gura duniyai fúnaban guruf bator mazé alamor muntu galagali no goittí. Tui zodi buzíti, duniyar muntu alamor muntu ere tui duk goródde manúiccúnore galagali no goittí. Tui gail diyódde tolla hoṭiya di beçali. Tui tore sur dhakor, dhahait dhakor, gail diyor, tui tore ítolla hobar hotá hoili. Tuáñra añára dece inottú aiccí dé manúic. Borma, Bangladec, Pakistanor mazé eddin zot dile 6 mac biza táke dé endilla ekkán dec. Ar Saudi Arobor mazé ehón zot diyéne 5 minit bade cúai giyé goi dé ekkán dec. Ekkán neçibálla zaga nái dé, de aram gorí gúm zaiyum. Ó bái, tolottú thánda uçér. Dece inor cít beggúne hoói faro. Añí honíkkar uzu difá gorídde no. Añí barbar ekkán hotá hoóidde hondilla, tuáñra deikkó dé manúiccín, decóttu aiccó dé manúic. Tará manúiccín zole zole Mogor dhor, ó bái, tui Mokkat tákos dé, Modinat tákos dé, eçé kafer nái. Honó dhor, ó bái, hondilla dec hoói faron né. Hontú sélai enne, hontú tirai enne, hontú guliyai enne. Tará zan dibálla fos, tará zan átot loiyóre engorí fore dikké dé eçiya. Tó tui tarár maa boinore endilla saport gossó na, himmot dessó na, dua gossó na, na tarár maa boinore dui felam bana. Tó tui zodi ezzonor fisóla fori deikkós dé óile tui dec azad keéngorí goríbi? Tui tarár fisóla fori deikkós dé óile dec kamiyabi keéngorí óibo? Tui decólla bana galagali gorát tákile, ek thiañ nodile, ekkán fikir nogoillé, uggúa manúic toiyar nogoillé, in tui decór asolan ece añára kalam fadi. Añára Bormaiya, Saudi Arobot, Arob dolat zetará así, itaráttu zaitiyó mon nái, hotáyó beci. Kalam fadi zodi hoódde óile, walla, tar kanolla fet fure. Walla, gulla kintu ene kene kaddab. Kaddab diyan dolil loiba na? Noóile bái dóra háiye, noóile fua uggúa dóra háiye, dowar hokumiyat dorozat zaile sára bisé neçi dekku dot fa. Zoggúa na, decót zara asé, lorait goro gengana hos. Tóile tui kaddab diyan tor ek lombor dolil dilam diya. Bái ókkol, hotá lamba ói giyé goi. Imma de ekkán sura dilam, ekkán Kuran, uggúa Kuranor ayat dilam. Dunuwar loi añár sótiya loi milai bade añár hotágin ki sóiyi hoóir na golot hoóir. Baade tuáñra añár sótiya fúni ze galagali goríba, tuáñrare gail diyo aññí di. Aññí gunágar bonda, mumkin Allaye honó ekkán, honó zonor zore osila bone zodi zagi faille galla, añáre gail diyo osubida nai, lekin añár ekkán beggúnor hañsé sótiya en foóñsai, añár honó fathit nai, añár honó doliyor mazé nai. Tuáñra zodi en hoódde óile, no, itar loi, uitar loi alaga asé malla. Aññí honó Borma Bangladecór lombor uddá nai añáttu. Acá gorí de muktasar sótiya ganor mazé bái en buzí faijjó buli.